صباح الخير عليكم، مرحبا بكم مع الكوتش سمير. الحصه ديالكم مونجي بوجي على بنا تي في، الحصه اللي تجيكم كل يوم وتخليكم تكون عندكم لياقه بدنيه لكاع الاسبوع ولا كاع النهار اللي راح تجوزوه معنا. دونك انتيا اللي ما قدرتيش تروحي للصال، حنا نجو عندك للدار ونخليك ديري معنا اون اكتيفيتي فيزيك. دونك الحصه تاع اليوم راح نقيسوا فيها بلوزيال كومبارتيمون تاع الكور ديالنا. تبعوني، انتم راكم واجدين راني واجد، تكل على ربي ان شاء الله. نبداو بليزيتيرمون، اوكي؟ شوفي مليح معايا، نبدا بليزيبول، ندور مليح، دوري مليح، اوب رجليا مفتوحين شويه وندور ليزيبول، اون بون روتاسيون، اوب اوب، نعاودو العكس، نروحو لو سونس كونتخيغ، معايا، فوالا. الحصه تاع اليوم راح نقيسو براتيكمون كاع لي كومبارتيمون تاع الكور، بارسيالمون اي جلوبالمون توشيو كاع لو كور، اوكي. فوالا دوكا اون بون روتاسيون، نبداو بلي لومبر سوبيريور باسكو حنا نخدمو بيهم. فوالا دوري مليح، دوري مليح، لي كود بيان طوندو مكسلين، سي لي زيبول لي دورو، اوكي. هوب دور اون بون روتاسيون، لو ترومبيان دروا العكس سونس كونترير. فوالا معانا، دور مليح، فوالا سي بون. دوكا نعاود فتح يديا يوب جون بالانس، هوب اون بون روتاسيون، لي ما يبقاو ستاتيكا بقاو ستاتيك، هوب ندور لو طرون ديالي برك، هوب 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 كملي معايا، هوب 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 سي بون. نعاود نفتح القدام، هوب كسل مليح، كسل مليح لو طرون بيان دروا، هوب نروح لو كوتي غو دروا، هوب كسل مليح فيغ لا غوش، يوب سي بون بور لي مومب سوبيريور. نحبط للباسين ديالي، نبدا روتاسيون توجور بور لي زيتيرمون، نبدا من الفوق نحبط لتحت ولا نبدا من تحت نطلع لفوق، اوكي. صافي ما نبداش نخلط الفوق ومن بعد نطلع لهنا ومن بعد نحبط اي تو سا، سوا نطلع سوا نحبط، ندير اون بون روتاسيون، دور مليح لو باسان لو سونس كونتخيغ، نعاود ندور العكس يعني هنا، فوالا فوالا. نزيد نفتح شويه رجليا، اوكي، واحد 70 سنتيمتر فوا 80 سنتيمتر، ونحبط دوسمون بالعقل، اوب جون بالونس، جون بالونس لو ترون ديالي، وكي العاده نشد ديغيغ لي جنو، نشد مليح ونعاود نحبط، اوب اوب حتى لحق لي شوفي ونشد، بوزيسيون ستاتيكا تبعينا، هنا رانا نتيريو لي جون ديالنا، يوب نعاود نطلع نطلع بالعقل اي جو مغلاش. هادو لي زيتيرمون، نبداو كالكو بيتيت مينوت ايشوفمون ومن بعد نطاميو لو طرافاي ديالنا برانسيبال، اوكي. لي ما سوغ لي هونش ونبداو ستريب تاتش، هوب فوالا معانا كي العاده جو طاب بالعقل، لي ما سوغ لي هونش لو ترومبيان دروار ونخبط، هيا معانا فوالا. هذا بدات الخدمه، هنا رانا نشوفيو فوالا، هوب هوب فليشي سي شويه لو جنو وطلعو شويه برك ماشي حاجه، فوالا هوب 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 دوكا جو شونج كيما راني، جو طاب اوكي، جو طاب هوب هوب، ما نروحوش بزاف سوغ بلاس برك، ما نديروش امبليتود كبيره، اوكي. لي ما سوغ لي هونش، هوب هوب هوب، هنا جو مونجاج افيك لي مان، هوب دياغونالمون، هوب هوب هوب، حبط شويه نطلع، هوب معانا معانا سوبل الاز، اوكي سوبل الاز، رانا نشوفو في الكور ديالنا، هوب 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 هوب، نعاودو نرجعو ستاب تاتش، والخطره هادي اون سونجاج افيك لي مان، هوب هوب، يطلعوا يخرجوا اون باراليل، ها مان دغوات بيان دغوات اون باراليل، هوب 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 هوب، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 يوب 10، نعاود نرجع للوسط ديالي نبدا نطلع لي جنو ديالي بالعقل، شغل نجري بصح دوسمون بالعقل، هوب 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 هوب، مان غوش جامب دغوات، جامب دغوات مان غوش، اون انشان طلع شويه
دوكا نطلع لي جامب بلو اوت. علي 1 2 3 لو ترون ديالي يبقى ونخدم يديا. فوالا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 et 12. فوالا هنا كملنا لا بارتي تاع لي زيشوفمون. دوك نطاميو لا فاز برينسيبال. كونسونطريو معايا اللي ورا 3 باليي. C'est-à-dire, nous avons l'exercice l'oulane, l'exercice deuxième, l'exercice troisième. Nous avons trois séries, le même exercice. Si vous continuez avec moi, les trois séries, vous ne pouvez pas continuer, vous pouvez récupérer pendant quelques minutes ou quelques secondes et vous reprenez avec nous. Ok ? Allez, nous commençons. Nous allons les couettes. Le premier principe, nous allons en quatre temps. Quatre temps, nous allons en quatre temps. Ok ? Suivez-nous. Hop ! Nous allons en un, deux, trois et quatre. On va continuer en quatre temps. 1, 2, 3 et 4. Ok ? C'est le premier exercice. Donc, ici, on va dire deux petites pompes. Ok ? Et hop, on va dire 1, 2, 3, 4. Deux petites pompes. 1, 2. On va dire 1, 2, 3 et 4. On va dire hop. 1, 2, 3 et 4. Ok ? Deux petites pompes. 1, 2, 1, 2, 3 et 4. Donc, plus de difficultés. Nahbat, deux petites pompes. Ou qui n'aoud n'atla, dire deux enchaînements, t'as les demi-squats. Ok? Nara n'andiro burk, simulation, t'as l'exercice, t'as l'exercice. Et hop, nahbat. 1, 2, 3 et 4. Deux petites pompes. 1, 2, n'aoud n'atla. 1, 2, 3, 4. Ou nahbat. 1 et 2. C'est bon? Hadi la combinaison, t'as l'exercice. Quand on fait non-stop, ou je vais faire trois petites pompes. Ok ? Allez, Wajden, go. Bismillah. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. On va faire 1, 2, 3, 4. Et hop, 1 et 2. On va faire 4 petites pompes. 1, 2, 3 et 4. 1, 2, 3 et 4. 4, on va faire 1, 2, 3, 4. 3 demi-squats, ok? 1, 2, 3. On va faire 3, on va faire 4. On va faire j'enchaîne avec 5 petites pompes. Ok? C'est Gambal Ktriko, désolé. Et hop, on va faire 1, 2, 3 et 4. 1, 2, 3, 4 et 5. On va faire 1. 2, 3 et 4. 1 et 2, 3 et 4. Allez, la première série, la deuxième série. Hop, 1, 2, 3 et 4. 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 Zidin, on va faire 1. Enchaîner, squat, courage. 2. 3 et 4, la dernière. On respire bien. Et hop, 1, 2, 3 et 4. On abat les pompes. 1, 2, 3 et 4. On va revenir vers l'arrière. 3 et 4. Demi-squat. 1, 2, 3 et 4. Très bien, le premier palier Adam. Nous faisons mieux. Et sur place, j'enchaîne. 1, 2, les mains sur les hanches. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tenefsimleh. Inspirez, expirez bien. On tenefs. On va récupérer doucement. On va mettre les jambes d'y aller. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. Donc, on enchaîne. Nahbat en 4 temps. Ok. Ndir 4 petites pompes. Et qui n'aoud n'atla, ndir un saut, un jump. C'est-à-dire, man bqach sur place, ndir les squats, ndir un jump. Ou qui ndir le jab, ntaih position assise. Ndir la simulation, tibayni. Allez, go. Bismillah. 1, 2, 3 et 4. 1, 2, 3, 4. N'aoud n'atla. 1, 2, 3. 4 et hop, on va faire 1, 2, 3 et 4. 1,
2, 3 et 4. نعاود نطلع. 1, 2, 3 et 4. Et hop, نعاود نحبط. 1, 2, 3 et 4. 1, 2, petite pompe. 3 et 4. نعاود نطلع. 1, 2, 3 et 4. Jump. Hop. Donc on نحبط 4 petites pompes. وكي نعاود نطلع ونحبط ندير 2 sauts. Squat, jump, squat, jump. تبعوني. 1, 2, 3 et 4. 1, 2, 3, 4. Là, on tient en 4 temps. 1, 2, 3 et 4. Et hop, wahda. Et hop, j'ai de la position. Kimarani. OK. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Et 8. Je relâche. Je relâche et je respire. Troisième difficulté, c'est-à-dire troisième palier, c'est le même exercice, mais à chaque fois, on dit le jump d'Yana qui nous a fait, on la position, on a une petite difficulté, c'est vrai, on balance les jambes. OK. وحتعيوا فيها كملي معايا ايا دراهم ريحه تبدا معايا واللي راهي مكمله تكمل معايا بسم الله يا رب اون دي سون 4 طون يوب 1 2 3 4 1 2 3 4 نعاود نطلع 1 2 3 4 3 جامب 1 2 3 هنا نشد لا بوزيسيون 1 2 3 4, 5, 6, 7 et 8. Là, je me balance. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Naouit. OK. Allez, on enchaîne. Hop. 1, 2, 3 et 4. 1, 2, 3 et 4. Naouit, on est là. 1, 2, 3 et 4. Place au jump. Allez, hop. 1, 2, 3. J'ai de la position. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 et 8. Je me balance d'oka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Très bien. Je me relâche. C'était dur à la balai. Je suis à l'intensité. Tala. Surtout si tu as un travail au bas, non-stop. OK, donc à sur place, écartez vos jambes. Emballez les épaules, mais vous avez fait. Idée comme, ouvrez vos mains. Vous avez dit, vous avez dit, vous avez dit, et j'enchaîne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, et 10. Nous allons ouvrir les yeux vers le bas. OK. On change la position. Et hop, qui m'a ramené le habat. Le habat chouïa. Et hop, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14, 15, 16. Et hop, n'aoud n'atla. Et hop, j'écarte les mains. J'ai de la position. Ça fait mal au niveau des épaules. Comme les mains. OK. Khdemna les jambes. Khsna chouya la ceinture abdominale. Donc, on khdemo le haut. Je dis maana. Et hop, n'habat. Hop. Et hop. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, les épaules étalées, 9, 10, 11, 12, 13, 14 et 15. N'aoud n'atla. Et hop, j'ai de la position. Ça fait mal. Ça fait mal. Je transpire. On respire bien. T'es comme ça, courage, maana. Et hop, troisième série. N'ahbat. Et hop. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9. Grandissez-vous, grandissez-vous. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 et 16. N'aoud notre là. Et hop, les mains, on écarte. On ouvre bien les mains. Djibi Homel Wost. Ça fait mal au niveau des épaules, courage. Courage. Et on relâche. On met les mains sur les hanches et hop, on enchaîne. Montée de genoux. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Comme les mains, comme les mains. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 16 par jambe, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Alors, on respire et on relâche. On relâche les épaules, ou on a les épaules, on a les jambes, on a la ceinture abdominale. Regardez comme ça, nous allons l'étirement. Ok, vous avez les comme, vous bien. Et relâchez-vous, lâchez vos mains, déchargez vos mains le max. Déchargez vos mains, et hop, on respire. On respire. Nous Donc voilà la séance d'Aliouma Touchina, les compartiments. Regardez comme ça, on se retrouve dans la séance de la semaine prochaine, Inch'Allah. Salam.